Hola guachos, bienvenidos a un nuevo video. Bueno, este video no será igual que los otros, hoy hablaremos de Cicada 3301. Primero que todo, voy a dividir esto en partes, y tal vez la información que dé no sea correcta, así que díganme en los comentarios en lo que me equivoque, así que bueno querido espectador, que empiece el video. Cicada 3301 fue un POG random en 4chan, el POG venía con una imagen, o bueno, una nota, y decía lo siguiente. Hay un mensaje oculto en esta imagen. Encuéntralo y te llevará al camino para encontrarnos. Esperamos ansiosos conocer a lo pocos que lograran llegar al final. Buena suerte, 3301. En 2014 se dio a conocer el caso de Joel Eriksson, un investigador sueco de criptoseguridad, con entonces 34 años, que aseguró haber llegado hasta el final de todos los retos publicados hasta ese entonces. En ese entonces, fue muy loco que alguien haya logrado todos los retos. Bueno, esto lo dejaré hasta acá, voy a poner una meta de 30 likes para parte 2, les mando un saludo y chao.